Ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini, ɣer srid akid tṣebḥit. Da, ad wen-id-qeddmeɣ kra isallen i d-wwin iɣmisen n waddal neɣ la presse sportive n wass-akini, n wass n larebɛa, 16 tuber 2019. Akken teẓram, tella-d temlilit iḍelli gar terbaɛt taɣelnawt n Lezzayer akked tin n la Colombie. Eh ben, eh ben, mon vieux, terbeḥ terbaɛt taɣelnawt 3 yiswiyen ɣer ulac, c'est phénoménal. Belmadi, vraiment, yerrévolutionné l'équipe nationale. Belmadi d-tettwalim dakini, i d-yennan: "Je veux toujours gagner." Akka i t-id-tettwalim, deg mi d-yeqqel Belmadi, niqal ncukk deg-s akkit, taggara, akka tettwalim, yeqqel-d, yessuli mliḥ l'équipe nationale, akka am dakini, compétition, txeddem-d dakini, tenna-yak: "Ramenez le Brésil", meḥsub la Colombie rebḥen-tt, awiwet-d le Brésil, il n'y a aucun problème. Ttwaliɣ dakini Ḥakim Lunis ikcem-d, azul a Ḥakim, lɛeslama-k, imi d-tekkaḍ yid-neɣ, ttwaliɣ-ken i sin yid-wen, mazal ur d-ukin ara wiyiḍ, neɣ akka ciṭuḥ ad d-awḍen. Bɣiɣ kan ad d-nawi ihi, akka tettwalim la une, le buteur, isemma-yas phénoménal. Mahrez, je veux jouer contre la France. Belmadi, je veux toujours gagner. Boujenah, on se serait cru à Tchaker ou au 5 juillet, xaṭer aṭas les supporters n tmurt n Gezdayen yerzan ɣer stade n Lille. Zetchi, yenna-yas, Zetchi d aselway n la FAF, yenna-yak: "Nous avons une grande équipe." D Kairoz, yenna-yak: "Ils ont été efficaces, quatre tirs cadrés, trois buts." Voilà, donc, u dakini, Cuadrado, yenna-yak: "L'Algérie nous a été supérieure." Wakini i d-yewwi le buteur, anda yefka kan yiwen umkan d amecṭuḥ i la JSK akked tiyaḍ nniḍen, trebbuyaɛ nniḍen, akka tettwalim dakini, yewwi-d ɣef Ɛeddadi, yenna-yak: "Ɛeddadi se révolte, la JSK n'est pas à terre, Renaï partira au mercato." Lmeɛna-s, yebɣa ad d-yini belli Ɛeddadi, umbeɛd ad t-id-nwali daxel, belli ataya la JSK ad terbeḥ, ad tesyi ad terbeḥ, ladɣa i temlilit i d-itteddun contre Constantine. Ma d aki compétition, akka tettwalim, nniɣ-awen, wwin-d ramenez le Brésil, ad ten-nerbeḥ, xas le Brésil ad ten-nerbeḥ, ɛla ḥsab compétition, akka t-id-yenna. Yesmekta-d kan 16 matchs sans défaite pour Belmadi. On s'est senti à la maison, xaṭer qwan les supporters n tmurt n Lezzayer di le stade n Lille. Mahrez, on aimerait bien rejouer en France. Attal, on était déterminés à gagner. Bounedjah, on a bien étudié le jeu colombien. Kairoz, l'Algérie était plus forte. Donc, akka tettwalim, ula d dakini, fkan-as kan amḍiq amecṭuḥ i la JSK di la une compétition d wakini, anda Ḥemrun yenna-yak les supporters, il rassure les supporters, meḥsub ad d-yuɣal: "Je serai d'attaque contre le CSC, on est obligé de se racheter." Voilà. Ma daɣen yegra-d yiwen isteqsi d ameqqran dakini, il est blessé depuis début septembre. De quoi souffre Juma? D acu i t-yuɣen Juma? Ɛla ḥsab, donc, la question akini i d-ipozi dakini compétition. Voilà. Ma d dakini, niqal ad d-tili yiwet la réunion gar Mellal akked usleɣmay Velud, Hubert Velud, taggara, akka, ɛla ḥsab compétition, elle a été reportée, donc la réunion Mellal-Velud reportée. Donc, d wakini i d la une. Ma tebɣam ad nwali daxel, aṭas les titres, aṭas i d-yewwi le buteur, Zetchi, une très belle victoire d'une grande équipe d'Algérie. Kairouz, l'Algérie nous a été supérieur et a mérité la victoire. Aṭas, Mahrez dakini yenna-k, on souhaite rejouer encore en France, akka tettwalim. Daki beaucoup de titres, beaucoup de, xẓur kan acḥal les pages, yiwet, snat, tlata, rebɛa, rebɛa les pages, rebɛa les pages i d-yewwi ɣef l'équipe nationale avec quelques photos, mačči en couleur, mais c'est des photos n wayen i d-yeḍran dinna di le stade n Lille, anda ula les supporters wwin-d lḥeqq-nsen. Donc, dakini diɣenni, Le Buteur yewwi-d ɣef la JSK. La JSK réclame ses droits TV. Ḥemrun reprend le travail en solo. Renaï quittera la JSK au mercato. L'affaire des quatre supporters arrêtés face au CRB sera réexaminée dimanche prochain. Donc, voilà, d wigi les titres. Ma d akini d Ɛeddadi, yenna-yak: on ne baissera pas les bras, lmeɛna-s ad uqmen, ad d-awin, ad rebḥen ar zdat, ncallah. Voilà. Ma d akini Velud change tout, ɛla ḥsab Le Buteur akka t-id-yenna. D akini, nniɣ-awen, yewwi-d Juma et Ben Bot n'ont toujours pas repris avec le groupe. D acu i sen-yeḍran, d acu i ten-yuɣen, ur d-iban ara aṭas leḥwayeǧ, d acu kan, donc, nettmenni les supporters ad d-uɣalen d'attaque, akken qqaren, ɣer winna. Le reste, les équipes nniḍen, akken teẓram, nekkni, on s'intéresse plus pour la JSK. Ad nuɣal ɣer compétition. Compétition, yewwi-d akka, nniɣ, f l'équipe nationale à la une. D acu JSK, hata d acu i t-id-iṣaḥen à la une pour la première fois. Donc, d akini diɣen, quel régal f l'équipe nationale. D akini, on s'est senti à la maison, on est loin d'être parfait. Continuez la progression, mon message aux joueurs après la CAN. Voilà, donc, c'est un entretien neɣ Belmadi. Akka tettwalim dakini quatre pages i d-wwin, neɣ cinq pages. Cinq pages, dakini wwin-d ɣef la LFP, la réunion du bureau de la Ligue la semaine prochaine. Llan kra n iɣeblan deg winnat, di la CAN, di la LFP, la Ligue de football. Dakini akka tettwalim d le classement ar wanda yessaweḍ. Ata le classement, la JSK akka tettwalim, il est à la cinquième place, deffir n CRB, Lmuludya n Lezzayer, Lmuludya n Wehran, akk la JS Saoura, surfet-iyi. Umbeɛd tettabaɛ-itt-id Cabane Franck Dumas. Voilà, donc, d wakini i d ayennat. Ad nuɣal d acu i d-wwin ɣef la JSK. Reprise avec un moral au plus bas, ɛla ḥsab compétition. Donc la reprise avec un moral au plus bas, deg mi xeṣren, lḥala ça ne va pas. Ben Sayaḥ yenna-k la défaite de Chlef nous a fait trop mal. Eh oui, effectivement, axaṭer akka teẓram Chlef, kra n win iruḥen ar Chlef irebḥ-d ḥaca JSK, et pourtant d la JSK, i zeɛma, enfin, zeɛma, nekkni nettmenni, elle est toujours la meilleure. Nenwa-tt teǧhed mliḥ. Dakken Ḥemrun, je serai d'attaque face au CSC, ma tebɣam ad teɣrem l'article akini, ad tkecmem ar winnat. Kaba ne sera pas maintenu. Finalement, alɛab-nni ara d-awin niqal, waqila ad as-serrḥen. Donc, d waki i t-id-yewwi, Mellal reporte sa réunion avec le coach. Dakken i posen-d la question, voilà, sa dernière apparition remonte au match face au PAC. De quoi souffre au juste Juma ? On voudrait savoir de quoi souffre Juma. Donc, voilà, blessé, mais ur d-iban ara waṭas fell-as. D wakini i d l'essentiel, les informations i d-yewwi compétition, voilà. D akini d Lmuludya, akk l'affaire-ines akked l'USMA, le match Muludya USMA, akken teẓram, ur yettwalɛab ara, voilà, texṣer l'USMA sur tapis vert, akken qqaren, c'est-à-dire ur tuqim ara, ur ur telɛib ara, donc texṣer le match, yerna s défalqué 3 points en plus, ça veut dire l'USMA, elle est dans de mauvais draps, akken qqaren. U ayagi yeḍra-d, akken teẓram, tedéstabiliser complètement l'équipe, txuṣṣ idrimen, akken teẓram, Ḥeddad, Buḥeddad waqila yejbed iman-is, yeɛni Ḥeddad yesɛa kra n lmacakil diɣenni, Ɛli Ḥeddad akken teẓram yettwaṭṭef ɣer lḥebs s leɛḍil. Ayakini akkit d iɣeblan n l'USMA i yerran l'USMA niqal trebbeḥ en tête du classement, tura akka teqqel ar deffir, et les risques à l'avenir, aṭas. Wakini, donc, i bɣiɣ ad awen-id-awiɣ comme revue de presse ass-akini, akka tettwalim. L'essentiel nenna-t-id, mazal ar zdat, on va améliorer un peu plus la revue de presse akini. Pour le moment, akkagi, on va essayer d'acquérir quelques moyens nniḍen bac akkenni ad navansi mliḥ ar zdat. Tanemmirt-nwen imi d-tekkam yid-neɣ. Ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ad wen-iniɣ kan tameddit akini ɣef 9 n yiḍ, ma yebɣa Rebbi, ad nexdem l'émission. Ussan-agi iɛeddan ɣabeɣ dakini ɣef Tizi Wezzu, donc ur zmireɣ ara ad xedmeɣ l'émission, mais ass-akini ɣef 9 n yiḍ, ma yebɣa Rebbi, ad nili au rendez-vous, ad nexdem l'émission, ad d-nawi ɣef Lezzayer, tarbaɛt taɣelnawt, ad d-nawi daɣen ɣef la JSK, d acu i d iɣeblan i ɣur tessaweḍ, d acu i d iɣeblan i tefra. Tanemmirt-nwen, qqimet di lxir d lehna. Ar timlilit, bonne journée, dakini srid seg Tizi Wezzu, Belqasem Muḥend Saɛid. Voilà, tanemmirt-nwen.